Dios marahay na aldaw sa inyong gabos, mga tugang ko kay Kristo. Padagos ang satong pagselebrar kang panahon kang Adbyento. Aram niya to ng Adbyento, inapod ang kitang girumduman, enot ang pagdalitawo ni Jesucristo. Si Jesus, aki kang Diyos na itinawsa sa to para sa tong maging paradigtas para tubos. Si Jesus na nanitawo 2,000 years ago. Siring man sa panahon kang Adbyento, ginugunumdum niya to, ang ikaduang pagdatong, ang final na pagdatong kang sa tong kagurangnan. Dahil niyo nato arang kung kailan magigibo ini. Sa tahaw kang duwang eventong ini, ang pagdanitaw ni Jesus, siring man ang final na pagdatong kang sa tong kagurangnan, uya ang panahon para giraray, girumdumon niya to, ang kada aldaw na pagharini ni Jesus sa satong buhay. Sabi kang tugtog ang simbahan, kada bes na ipinoproklama, inaharubay ebanghelyo, uya na datong si Jesucristo. Kada bes na naghaharini sa sato, we encounter ang mga pobre, mga dukha, uya si Jesucristo. Uya ang lalawgo ni Jesucristo. Kada bes kakita nagkakatiripon para magselebrar kang banal na misa, uya ang satong kagurang ng Jesucristo. Mga tugang, entonces, ang buhay kang sarong Kristiyano, sarong buhay kang pag-andam para maengkwentro, para maakuha si Jesucristo, ang satong paratubos, ang satong kagurangnan. Paano kita nag-aandam, mga tugang? Enot, paagi sa mararong na panalangin. Ang sarong buhay may kaipuhan, maging buhay pamibi or prayer life. Ang pamibi, dumanyato na ipapararob ang satong relasyon sa kagurang ng Diyos. Ikaduha, nagaandam kita paagi sa paghorop-horop niya to sa tataramon kang Diyos. Kada bes na inaharubay o nadadagog niya to ang Ebanghelyo, paghorop-horopan niya to ini, ang tataramon ni Jesus, ang siyang magigiya para sa itong magayong buhay Kristiyano. Ikatulo, paagi mga tugang sa satong mga charitable deeds, magagayon na gawe para sa mga duka, mga pobre, sa itong mga tugang, uya si Jesucristo. Duman kita nag-aandam sa pagdatong kang sa itong kagurangnan, siriman sa itong pagirumdon sa pagdanitawa ni Jesucristo. Mahiling niya to mga tugang ng panahon kang Adbyento, panahon kang paghorop-horop, pamibi, siriman, paggibo ng mga gawing mamarhay o magagayon. Ako, ang inyong obispo na mimibi, nakitang gabos magkaigwa kang meaningful, blessed, and above all, joyful celebration kan kapistahan kang Adbyento. Umasa kamo kang sa kong pamibi para sa idong pamilya nang sa itong pag-andam tunay na maging makuhulugan siring man mabuga. Diyos mabulos ang bendisyon ng kagurangnan mapasaindo sa ngaran kang Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen.
Diyos marhay na banggi po sa indogabos mga tugang, kaiba kan sa indong mga pamibi asindulot para sa bangging ini. Yuman po ini ang mga intensyon para sa satuyang selebrasyon kan Santa Misa. Mga pasasalamat kan mga minasunod ni Mr. and Mrs. Anthony Fideris and family, kan you and Tulosa family na may kaibang special petition, ni Cristina Arce and family, espesyal na pasasalamat ni Christian San Juan, pasasalamat man ni Cypress family, kan Nolasco and Grace Castillo and family, asin ni Alfonso Rodriguez and family. Mga petition, Enot, for complete healing of Mariano Blanco, asin man for healing and fast recovery of Lilia Firme. Iniman ang ibang mga petition for safe travel of Tess Alpaño and family, for Kim, Nico, and Gia, good health and protection, for Leia and VJ, Jillian Chodoro, for their successful business, asin para sa promotion, Canberra family. Ang Santa Misang ini para man sa kapahingaluan kan kalag ni Jose sa iyang death anniversary ngunyan, asin para sa gabos na kalag sa purgatorio. Liwat, Diyos marhay, nabanggi sa indogabos mga tugang, yaon na kita sa ikawalong aldaw o ikawalong banggi kan simbang gabi. Sa pagkagurang ninda Isabel asin Zacarias, sinda biniyayaan nin sarong aki. Huli sa biyaya na namatean ni Isabel sa pagiging matinao kan Diyos, sa iyang inaranan na Juan, an aki, an buot sabihon kan ngaran, an Diyos matinao. Sa iyang pagkuyog sa tataramon kan anghel, nabuksan an nguso ni Zacarias, asin nagpahayag nin pag-umaw sa Diyos na iyo an benedictus. An sa indang pagtaraid na pano nin takot, nin huli sa mga tanda na ini. Nahiling ninda na ang kamot kan kagurangnan yaon ki Juan. Kaya nagsabi sinda, ano daw an maaabtan kan aking ini? Siring ki Isabel asin Zacarias, magiman lugod kitang bukas sa pag-ako kan mga ngangalasan kan Diyos sa satong buhay. Makakaibahan niya to sa selebrasyon si Reverendo Padre Angel Durosan, Formator, Holy Rosary Minor Seminary. Matindog na po kita sa pagpuon kan Santa Misa. Anhaden ni langit madato, mag-umaw mga banwaan, buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Sisayan haden ni ano na po sa iya
sato, anhaden in langit madatong, magumaw mga banwaan, buksan ang mga pintuan, magkawit sa kaugmahan. Buhay niya idinusay, nganing iligtas kita. Siya ang nagpara, kansala niya to. Anhaden in langit madatong, magumaw mga banwaan, buksan ang mga pintuan, magkawit sa kaugmahan. Pinaranyan kasalan, dinaungan kagadanan, siyang paglaom kan mga gadan. Anhaden in langit madatong, magumaw mga banwaan, buksan ang mga pintuan, magkawit sa kaugmahan. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Susuluan na ang ikawalong kandila ni Mrs. Josie asin Juden Bernardo asin pag-iriba. An ikawalong kandila, simbolo kan satong pag-arang, na iwara sa to ang biyaya nin paglaom, tanganing da imagluyaan sa tong buot, sa tahaw nin mga kadipisilan, asin kahorasaan na sa tong inaatubang. Diyos na makakamhan, danay tatabangi kami kan sa imong grasya, tanghaning huli sa maludok na pag-andam para sa pagdatong kan sa imong bugtong na aki. Makamtan niya mo ang biyaya nin paglaom sa pag-atubang niya mo sa buhay na ini, asin sa buhay na maabot. Ini hinahagad mi huli ki Hesikristong kagurangnan, sa imong aki na kaiba mo asin ni Espiritu Santo, nagahade asin nabubuhay, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katoninongan, sa mga taong marahay ang buot. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Halikan, dakula mo, kamurawayan. Kagurangnan na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangnan ating bugtong Yesu Kristo. Kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan. Kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan. Ako ang samong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama. Kaheraki kami. Ikasanang banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan orok, kalangkaw. Hesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos na makakamhan sagkod paman, kaming nakakahiling kan nagdadangadang na pagkamundag, kan sa imong aki susog sa laman, namimibi na an tataramon magtaong pagkaherak sa mo, na mga alang-alang mong surugoon. Tabinuot niyang maging laman ki Virhen Maria, asin mag-erok sa mo. Si Jesu Kristo sa mong kagurangnan, siya nakaiba mong nabubuhay asin naghahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo. Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa libro ni Propeta Malakias. Uya, isusubol ko ang sakuyang surugon. Aandamon niya andalan sa enotan ko. Asin, ang kagurangnan nasa indong hinahanap, padaling malaog sa saiyang simbahan. Asin, ang anghel kantipan nasa indong minamaot, nagdadangadan na. Olay nin kagurangnan. Si Isay ang makakatagal sa aldaw nin sa iyang pagdatong.
Si Isay an makakatindog kon siya magpahiling. Hulita siya siring sa kalayo na nagpapakarhay, asin naglilinig. Pagpapakarhayon niya ang mga aki ni Levi, asin lilinigon arog sa bulawan, asin plata. Tanganing makapagdolot nin atang sa kagurangnan siring sa maninigo. Ang dulot kan Juda asin kan Jerusalem, ikakaugma nin kagurangnan. Siring kan mga nakaaging aldaw, siring kasuanoy sa panahon. Uya, isusubol ko sa indo si Elias na propeta bago dumatong an aldaw nin kagurangnan. Aldaw na dakula asin maninghirhat. Ang puso nin mga magurang bibirikon niya sa mga aki. Asin, ang puso kan mga aki bibirikon niya sa mga magurang. Tanganing dai ako magdigdi sa pagdara nin kasakitan sa daga. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Itaas ang sa indong payo, asin hilingata, ang sa indong kaligtasan haranina. Itaas an sa indong payo, asin hilnga, taan sa indong kaligtasan haranina. Ipahiling mo sako, ang sa imong mga dalan, kagurangnan, itukdo mo sako ang sa imong mga aagihan. Pasunod da ako sa imong katotoohan. Hulita ika ang Diyos na sa kuyang paratubos. Itaas an sa indong payo, asin hilnga, taan sa indong kaligtasan haranina. Marhay asin matanos ang kagurangnan. Sa mga parakasala, itinutukdo niya ang dalan. Ang mga mapakumbaba dinadara niya sa katanosan. Sa dukha, itinutukdo niya an sa iyang dalan. Itaas an sa indong payo, asin hilnga, taan sa indong kaligtasan haranina. Ang gabos na dalan nin kagurangnan, pagkamuot asin katotoohan sa mga nag-uutob. Kan sa iyang tipan asin kabutan. Mga katuod nin kagurangnan an mga natatakot sa iya. Sa sainda, pinapahayag niya an sa iyang tipan. Itaas an sa indong payo, asin hilnga, taan sa indong kaligtasan haranina. Matindog na po kita sa pagrokyaw kan marahay na bareta. Sa maugmang tingog, awiton ko, ang sa imong tataramon, sa kong ipagrokyaw, ang marhay na bareta, sa kong dadangugon. Magayunon mahamison, tataramonin buhay. Magayunon mahamison, tataramonin buhay. Napalangibong ang simong ngaran, ang sa imong tataramon, nadangog kan gabos. Magayunon mahamison, tataramonin buhay. Magayunon mahamison, tataramonin buhay.
An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Uminabot ki Isabel an panahon, asin lalaki an sa iyang aki. Naisihan kan sa iyang mga kanatad, asin kadugo, ang dakulang balaog, na itinao sa iya nin kagurangnan, asin sa indang ikinaugma. Sa ikawalong aldaw, pinagsirkunsidar an aki, asin buot nindang ngaranan na Zacarias, arog kan ama. Alagad an ina nagsabi, bakong Zacarias, kundi Juan an ingaran sa iya. Sinabihan siya ninda, mayo sa imong mga kadugo an inaapod sa ngaran na iyan. Dangan sa paagi nin mga pasabot, hinapot an ama kung ano an buot niyang ingaran. Naghagad siya nin masusuratan asin nagsurat, Juan an sa iyang ngaran. Gabos nagnaralas asin tulos man sana si Zacarias nakataram saka nag-omaw sa mahal na Diyos. An gabos nakanatad inabtanin pagkatakot, an bareta nakabalangibog sa bilog na kabuludan kan Judea. An gabos na nakadangog rinimpos ang mga bagay na ini sa saindang puso. Olay ninda, ano daw ang maaabtan kan aking ini? Bako daw na ang kamot nin kagurangnan yaon sa iya? Mga tugang an marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa liwat marhay na pagkabanggi po sa Indogabos. Maray na banggiman po, Father. Ang tema sa ikawalong aldaw kan sa tuyang simbang gabi, iyo ini, ang pagkamuot, pagtaong ngaran, asin galang. Ang pagkamuot, pagtaong ngaran, asin galang. Tinutukdoan kita kan mga babasahon ngunyan na ang pagkamuot konkreto, ang pagkamuot bakong ideya, ang pagkamuot may lalawgon, ang pagkamuot bakong drawing sana. Sa enot na babasahon, ihinarubay ni Propeta Malakias ang pagdatong kan sarong sugo kan Dios na iyo an maandam kandalan kan kagurangnan. Alagad an parehong propeta igwang kahaputan. Sisay an magdadanay sa iyang pagdatong. Hulita siya siring sa kalayo na nakakapadalisay, tanganing maaraman an bulawan sa tanso. Mga tugang kan panahon ni Propeta Malakias, dakul an mga peke na tawo sa templo na mararaot an gibo-gibo. Asin an sugo na ini, iyo an magiging dahilan kan pagbirik kan puso kan mga ama sa saindang mga aki. Asin kan mga aki sa saindang mga ama. Sa madaling sabi, ang sugo na ini, iyo ang mabilog giraray kan mga nagkasuruhay na pamilya, asin nagkasuruhay na banwaan. Ang pagdatong kan sugo na ini, tanda na haranin na ang kaligtasan. Kaya po baga sa Salmo, sa tuyang ikinukurahaw, kita nag-aawit, itaas an sa indong mga payo asin hilinga,
taan sa indong kaligtasan haranina. Asin ang ebanghelyo, iyo ang pagsaysay kan pagkamundag kan sugo na ini, na mayong iba, kundi si Juan Bautista. Hilom na nagbado si Isabel, tanganing dai siya pagparaurulayan kan mga marites kaytong panahon. Kaya natikbahan ang bilog na banwaan kan mabaritaan na siya nangaki na. Asin kan aldaw, kan pagsirkumsidar kan aki, tiripon ang bilog na banwaan sa pag-usyoso, sa pagmarites. Buot panindang bunyagan si Zacarias, buot panindang bunyagan ang aki na Zacarias Jr. Huli ka ini, nagtaram si Isabel na Juan ang ngaran niya. Susog sa sugo kan anghel, asin pinaninindugan man ini kan sa iyang ama na si Zacarias. Mga tugang, sa mga babasahon na ini, mahihiling ta ang halaga kan lambang tao. Gabos kita, mayong palain, siring kay Juan Bautista. Kita bunga nin pagkamuot kan Dios. Bako kitang disgrasya, kundi bunga kan dakulang plano kan Dios para sa kaligtasan kan sa iyang linalang. Kaya ang pagkamuot kan Dios konkreto, ang pagkamuot kan Dios bakong ideya, gabos kita mahalaga sa iyang puso. Kaya iyo man ini dapat ang pagkamuot ta sa kapwa asin sa kapalibutan. Ang pagkamuot, sabi ni Papa Francesco, bakong ideya, bakong diskurso, bakong lektura, o bakong kompresensya. Ang pagkamuot, bakong thesis o term paper, bako siyang NGO or foundation, bakong social action. Ang pagkamuot, igwang lalawgon. Ang pagkamuot, igwang ngaran. Ang pagkamuot, igwang lugar, igwang panahon. Kaya mga tugang, dawa kita pilantropo, kung mayo kitang pagmakulog sa mga umboy na biktima kan aborsyon, bako yan pagkamuot. Dawa kita miyembro kan manlain-lain na mga clubs, arog baga kan Rotary or Eagles, na may mga outreach programs, arog kan mga pag-ayuda sa tinamaan kan bagyo. Kung kita nagsusurog sa war on drugs policy, mayo kitang pagkamuot. Ang sa tong pagkamundag nangyari siring nagayo kan pagkamundag ni Juan Bautista. Nagdara kitang kaugmahan sa Dios, siring man sa banwaan. Ini huli talambang saro sa sato, igwang dakulang papel na gagampanan sa plano kan Dios nin kaligtasan. Sa sinodalidad or synodality, sa sarabay na pagbaklay, padagos na inaalok ni Jesus ang mga nasa gilid kan tinampo, arog kan mga alabado, kan mga buta, kan mga pilay asin kimay, pati ang mga siniblag sa komunidad, arog kan mga leproso, asin ang mga nasa bilanggoan. Gabos sinda, padagos na inaalok ni Jesus, tanganing makaayon sa pagbaklay na ini. Mga tugang, tandaan ta, gabos kita,
mga parakasala. Gabos kita, may mga kaluyahan. Alagad, bako ining mga dahilan, tanganing dai kita makaiba ki Jesus na iyo andalan. Lambang saro sa sato, may manlain-lain na bukasyon asin propesyon. Alagad kita nagkakasararo, huli sa parehong misyon. Ang misyon nin pagkamuot sa lambang saro na may lalawgon. Lalo na ang mga lapisay sa banwaan. Kaya mga tugang, dawa si isay pamansinda, dapat iaon ang satuyang pagmakulog. Huli taan pagkamuot, igwang ngaran. Huli taan pagkamuot, igwang paggalang. Amen. Matindog ang gabos para sa pamibi nin banwaan. Inapod ni Zacarias ang aki niyang si Juan, buot sabihon ang Diyos marahayon. Nagsasarig sa karahayan kan Diyos. Sa lambang kahagadan ang satong simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga lideres kan simbahan asin gobyerno, maging tunay na tanda kan pagkamarahayon kan Diyos sa saindang danay asin mamumuton na paglingkod sa banwaan kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing pangatamanan mi an sa mong ngaran, asin dignidad bilang Kristiyano, asin mabuhay susog sa mga panuga kan bunyag. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga pamilya magpanibago kan sa indang pagkamuot, pagkadayupot, asin pagtabang sa lambang saro. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagihelang, maranga kan mga pamibi, asin pagkusog buot kan mga pamilya, asin katuod ninda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, makalaog na sa harong kadsatong amang langit nun. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan Diyos ang buhay ni Juan Bautista, magdaralugod sa mo sa urog na kabanalan. Panoa kami kan sa iyang espiritu, mantang naglilingkod kami sa banwaan mo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Buksan ka asin linihan, pusong may kakundian. Maabot na si Kristo sa tuyang kagurangnan. Magdulot kita sa iya, kaining banal na atak. Gabos magrukyaw, gabos magumaw, sa Diyos nga makakamhal. Naugmaan banwaan, tauyan na siyang huyan, ang hangin karahayan, sa bilog na kinabang, burabot siyang inbiyaya, asin kaginhawahan, kaya
magsarig sa Diyos na makakamay. Kaugmaan banwaan, tauyan na siya ngoriyan, anhagen ikarahayan, sa bilog ng kinabang, murabot siya nin biyaya, asin kaginhawahan, kaya ang gabos magsarig sa Diyos na makakamay. Kaya ang gabos magsarig sa Diyos na makakamay. Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansako, asin ansa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, anaatang sa imong mga kamot, para sa kaumawan, asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ining dulot na para sa mo, tinauanin kapanoan kan Diyos non na pagsamba. Maging urog na maninigo para sa imo. Tanganing malinig an isip, magselebrar kami kan pagkamundag kan sa mong paratubos. Huli man sa naki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Iitaas an mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sain magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa pupunan kan inang virhen sa daimasabing pagkamuot. Ipinahayag ni Juan an sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yaon na. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag. Tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaiba kan mga angheles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit non na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banalan, kagurangnan, Diyos din mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imo, kamurawayan. O sana sa kaitaasan, paladangan minadidi sa ngaran kan kagurangan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak, asindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, nagpasaluib sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay asin pagpasalamat,
binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man nin kalis asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubot. Ang pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo, liwan, ipinapahayag. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinakban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong Arsobispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giromdoma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaidtupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo nayaon sa langit, papanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buhay
sa langit, ansang mong kakanan sa araw-araw, itaon mo sa muyaman yan. Asin patawanan mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawan niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asinare kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasaklan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imuan kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami ni katuninongan. Uya an kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong.
alagad magtaram kasana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Kristus sa mong kagurangan, mag-ero ka sa muyang puso, maghari ka sa muyang buhay, madyasa sa muya. Itun kanin kagahan, liwanag sa kadikluman. O Kristo sa mong kagurangan, mag-ero ka sa muyang puso, maghari ka sa muyang buhay, madyasa sa muya. Tawi man kami kan tubig ning kaligtasan. O Kristo sa mong kagurangan, mag-ero ka sa muyang puso, maghade ka sa muyang buhay, madyasa sa muya. Korderong in Diyos na nagpara, kasalanin katauhan. O Kristo sa mong kagurangan, mag-ero ka sa muyang puso, maghari ka sa muyang buhay, madyasa sa muya. Matindog po. Mamibi kita, kagurangnan kaming nabasog kan langit non na atang,
kahiraking warasan kan sa imong katuninongan, tanganing mag-andam kaming magsabat sa pinakaurog mong namumutan na aki na madatong, dara ang nagliliwanag na ilawan, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa halipot na panahon sa paghinanyog kang katikesis. Sa ikawalong aldaw kan sa tong Misa de Aguinaldo, padagos an sa tong pagkatikesis, dapit sa saradit na Kristiyanong komunidad. Ini sa katuyuhan na magkaigwang mga pusog na SKK sa satong namumutan na parokya. Kan mga nakaaging aldaw, ipinaliwanag sa to kung ano an SKK, asin kung no kaipuhan ini sa parokya. Inaramtaman kung ano ang satong maitatabang sa pagmukna kan SKK. Ngunya na aldaw, aramon ta, ang relasyon kan satong debosyon ki ina sa saradit na Kristiyanong komunidad. Ang presensya ni ina, da inagtapos kan si Jesus pinako sa krus. Si ina padagos na nagantabay sa mga apostoles, kan si Jesus na buhay liwat asin nagsakat sa langit. Presente si ina kan tinugdas ni Jesus ang simbahan. Hanggang ngunyan, presente si ina sa simbahan. Si ina an sa tong tulay pasiring sa iyang aki. Ang debosyon ki ina nagsasadol sa to na maging mga disipulo ni Kristo. Bilang mga deboto ni ina, nagsusunod kita sa iyang paarog. Sa paagi kan SKK, kita man nagiging presente sa simbahan, asin nadadarata ang simbahan sa mga harong na harayo sa simbahan. Sa pagiging aktibo sa SKK, nagigibotaan sa tong katungdan bilang mga disipulo ni Kristo. An sa tong debosyon ki ina, ang nagtataong inspirasyon asin kusog buot sa pag-utob kan katungdan na ini. Bilang parokya ni Nuestra Señora de Peñafrancia, inaasahan kita na magpaarog kan pagiging deboto ni ina. Sa paagi kan SKK, mas maihaharubay ta an sa tong debosyon asin mas mapaparani kita kay Kristo. Matindog po. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exulis Filii Hevae, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum valle. Ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix.
Od digni officiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matrice Maria corpus et animam, ut dignum filii tui habitaculum efficie mereretur, Spiritu Sancto cooperante preparasti, Daud cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Matukaw po. Magkakaigwa po kita ning second collection. Asin ipahayag man niya to ang mga minasunod na pasasalamat. Enot, sangaran kan satong kura paroko, ang parokya nagpapasalamat sa pamilya ni Mrs. Josie asin Juden Bernardo sa pagsulo kan kandila sa ikawalong aldaw kan satong simbang gabi. Siring man ang pagpasalamat sa mga donantes asin nagdulot sa laog kan misa. Pasalamatan man niya to ang Trio Voice Choir sa saindang services sa pagkanta sa laog kan misa. Salamat man sa mga mass servers, Knights of the Altar, lay Eucharistic ministers, lector and commentator, collectors, Ministry of Hospitality, siringman sa satuyang social communications and media ministry kan parokya. Urog sa gabos, nagpapasalamat kita kay Reverendo Padre Angel Durusan, ang satong celebrante mayor asin predikador sa aldaw kan satong simbang gabi. Ang minagalang, Reverendo Padre Felipe B. Colvera III, Parish Priest. Matindog na po kita. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan lugod kamo kan Dios na makakamhan. An Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Marhay na banggi po sa Saint Gabos. Ibareta sa kinaban, ang liwanag sa kadikluman, irukyaw sa katauhan, madatong na siyang unyan, patagunan kabukidan, tanusunan mga dalan, linigan sa tuyang puso, apunan kagurangan, ipareta sa kinaban, ang liwanag sa kadikluman, irukyaw sa katauhan, madatong